Ay, kita ba? Sorry. Uy, saan usang nag-ano? Saka yung keeper nila marunong din. Hindi ako na ganyan, pero sexy lang sa akin. Hindi ba sa ibang team? Keeper? Hindi, kamukha lang niya ata, isasabi mo. Sa ABB, kamukha lang niya. Para mas kaya Kaya pala dito rin. Tingnan no, wala na yung tinitingnan na yung tatlo. Yosh, bawal lakasan ha. CGI? Yeah. Parang isang Pinoy lang. Tama lang, no? CGI. Yung isa lang yung Pinoy. Yung Pinoy babae pa, kailangan lang nila pumunta. Pakota. Kahit walang babae, amin lang. Okay, boss. 7. Cover mo lang, Nick. Come on, UB. Yan pala. Buti pa agad. Walang nauna. Hindi yung kalabalan yung Nick. Hindi yung patayo pala. Depende sa mood nila. Depende sa mood nila. Depende yung manalo sila din. Okay, daladas. Good. Bawi! Come on! Lalaro na ako pag mukha. Matawag na siya. Sige lang rin. Kung ano. Kung pag di kaya. Ano boy? Ano ka sa Carmelo? Yun na ba? Ay, uniform na ba? Oo, meron. Mga ano din yan, matagal naman magkakasama. Buti mga kalaban dito. Sila? Tanda ko yung kwarto. Joshua! Come on guys! One stop!
Hello, up! Tawagin mo, sigaw mo si Ian. Kamay Ian, Nick. Takip! Pass, pass! Come on, guys! Forward. Yeah, yeah. Middle! There! Wala ka sa mid, oh. Puri ko talaga. Go lang, go. Orange na orange. Para sa Scorer natin. Come on, come on! Baka-start lang po. Ah, pero ano, 1-0 na. Ano ka magtanong? Go. Siyempre sila. Wala tayo sa ato, go. 1-0 na. Ay, wala isang babae. Kulang. Good press, good press. Nice, nice, Mariel. Baba. Handball! Rekta, rekta! Pasok, pasok, baon! Nick, Nick, huwag ka na dyan. Forward ka na. Ayan, yan, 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 Nick. 4v4 to 5-5. Nice one. Nice. Good! Nice one! Nice gas! Gas! On goal. On goal. Water break, water break. Nice, guys. Iniwasan ng Oo nga. Mali yung def nun eh. Nice, nice, Jas. Saan kuya? Gandang bawi. Hit ko, eh. Yung huwag natin pilitin yung goal kick. Di ba nakita natin nung nag-back pass, tumapit lahat, tapos lumuwag. Yung wala goal, yung goal kick. Perfect. Hindi natin makukuha yun. Nala. So nakita nyo di ba yung back pass? Ay, Nick, tama yung call na yun. Thank you. So let's go, let's go. Ghost pa? Ako na, wala na pwede. Ganun ko sa sa'yo. Pwede na, diretso. Oh, baka di makita yung finger. Pambili ang puta. Nico, Nico. Kutsara. Nico. Ha? Wala ko. Left, left, left. Sabi ko, mas maganda ba yung cardboard? Len, mamaya ka kayo. Go lang. Hindi ko yung pagod eh. Ako, di ako... Nice. Wag, wag, wag. Oh, Baron! Okay, okay, okay. Presto, presto. Yun. Okay. Nice, Miko. Ito pa. Balik, recover lang. Bawi ko. Balik, Bawi, balik, bawi, balik, bawi. balik. Unahan mo lang, unahan mo lang. Nice. Ayan. Nice recover. Baba ka agad, Miko. Baba, baba, Miko, baba, Miko. Meron doon, oh. May sa likod. Nice one. Sige, sige, balik. On the left, ha? Go, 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 Bella! Sayang. Ilang? Oy, ingat sa counter, ha? May nasa likod. Guys, isang pasa lang yan. Good! Gapa, gapa! Ayaw, Mela! Hoy, yung kaliwa! Nice one. Luwag left. Wide ka! Wide, wide! Ilang, mid, mid! Over! Good! Sabay, sabay! One stop! Clear, clear! Nice clear. Nice clear, ano? Second pause, second pause! Ingat doon sa kaliwa, ingat doon sa kaliwa. Kaliwa nyo, kaliwa nyo. Dito, 18, 18. Sabay lang, sabay lang.
Good! Clear! Sama! Nice one. Go, go, go! Angat mo, angat mo! Sige, Mariel. Kaya. Nice one. Nice try, nice Sige, try. Mariel, good lang. Nice try. Go, let's go! Nice press. Good press. Good press, guys. Right. Ay, left. Cover lang. Huwag susundot. Migo, baba. Baba, Migo. Kapila. Nice one. Nice one. Good delay. Nice one. Defense, Nice goal, nice baba, goal, nice goal. baba. Manon! Back, press na. Good. Okay, dala. Manon, benda. Bawi. Good. Solid tayo, solid. Light, ikaw naman. Ha? Gini ko. Wala na. Pagod tong kaliwa eh. Migo. Singers. Nice cover. Gila. Manon, behind. Kaliwa! Good shot. Eh, recover tayo. Baba. Isang counter lang yan, putang ina. Nice one. Next play. Ay. Layo na. Nakita nyo na kanina. Ayun, si Ryan. Pasok. Si Ryan. Ayos! Organize, ha? Move with the ball. Tatlo na kayo dyan ah. Very good, Lyle. Ganyan lang. Shadow. Up. Huwag na. Tumad. Baba ulit. Meron pa sa likod mo ulit, Lyle. Lyle, white shoes. Number 14, ha? Nice field. Nice coverage. Back pass sa keeper. Nice, Lyle. Up, baba. Randy, balik. Kuha. Tara. Push the ball up. Very good. Play short. Manon, dalawa. Ready. Okay. Oh, get a man. Very good. Get a man, guys. Palabasin nyo! Number 18, Mark. Approach. Very good. Nice one! Balik. Lan, we need you. Nice one. Dito. Oh my God. Manon! Balik. Joey, we need help. Chef! Pasok ka. Nakita na pag nagpapakpas ng ulod. Ay, si Red. Okay lang na libre si Ay, hindi ka nagigit. Pero ano yung ginawa mo kayo? Oo. Kaya effort time na. Effort time. Kasi everyone will
Tara boys. Tara, tara, Yan, tara, yan, tara, yan, tara, tara. yan. Kung tayo ganito, may tayo magandang, may lumalabas na magandang ano. Meron din lang. Tara, listen. Yung tama yung sasabi ngayon kanina. Yung una mas wala kang papasahan. Tapos pag pinaklas sa'yo, last na. Wala. Ang nalilipit, ang next mo na, ito tayo. Hindi ako sa gitna lagi, oh. Lumuwag si Ryan, ang ganda nung pagkabakas nila. Pagkabakas nila yung ganda. Apat yung lumapit. Tapos first time lumapit, wala pa si Ryan. Tapos pinili tayo sa so I think from the back, marami isa siya lumuluwag. So pag nagbabackpass kasi, doon natin makikita eh. So important yan sa point of view mo. Kasi kita mo yung ball field. Makikita mo naman eh, orange naman yung suot. So, pag may onti yung puti, is may orange. Ay, makikita mo yun. And then, I think isa pa kilala ko boy. Kanina kasi yung mga One. So, doon ay pero in terms of defense, pwede may counter attack sa Lela. Oh, dami rin Wings, nila. support, tapos move lang. Yung ginagawa ng compact yun. So, and then saka tayo mag-counter attack. Ganito gawin natin. Walang restriction ng pass. Lahat ng bitin sa pag walang mapasahan sa gitna, ibigay sa keeper. Gusto kong alanganin ha. Gusto ko talaga. Gusto ko lang yun. Kahit na mahabol silang habol, hindi makukuha yun. May kamay yung keeper eh. Kaya sumisenyas na ako sa inyo. Ikaw din yan, mamingi ka. Sumigaw. Papas. All natin. Maganda yung mga bakas over Stretch natin sila pag playing from the back. Stretch natin sila bago mabigay sa call back. Tapos sa defense, stay compact and play with the ball sa bola. Muna sa kanto. 1, 3, unify. Unify that. 1, 2, 3. Unify! Just mamaya. Mamaya. 2 minutes. O gusto mo na ba, Ray? First time po nakuhakin ng ball. Wala ano eh. Walang feel eh. Kaya. Let's go. Nice try, Lyle. Papunta din yung momento ng bola. Anong po? Attendance check lang po sa yung Ay, oh, yun. Tama ba? Tama. Nice move. Out. Stretch. Call it yan, call it. Behind, pre. Yan.
Justin. Hingi ka ate, hingi ka. Hingi ka ate. Ay, support kayo, support kayo, support, support. Mag-isa lang si Randy doon, isolated. Pasa! Pasa! Nice one. May ano pa yan, may Third isa pang half. water break. Third half. Quarter. Dalawa kayo doon. Bakit? Good. Kaliwa. Out. Na! Behind, Justin. Behind. Set! Ooh! Josh! Nice, Justin! Gusto. Ay, se. Kanan, amigo. Tara, likod ko. Ano? Pa naman, fresh. Good! Nice one, man! Medyo. Nice, fresh! Puta. Palo. May oras pa. Naka-half time lang. Eh no, log na kaliwa oh. Alog na kaliwa. Wala katabi si Lami. Lo, yan naman na kaya. Manon. Manon. Dito ako! Good, ka ba? Okay. Nice, Levi. Nice one! Nice, Levi. Nico take the space. Nico take the space. Likod mo. Turn! Ay! Kaliwa! Nice. Nice spin, putik. Isa ba? Randy! Nagdi-defensive mid si Randy. Yan dito sumusugod. Iwan. Ayan, isang goal lang kayo. Oo, pwede na. Ulit ka na kay Marin. Sa jersey mo. Kay Marin. Saan sila? Okay. Left side, left wing. Next leg. Yan na, dead na. Line. Oo, hindi na magamit eh. Manon! Miko, baba. Left. Good. Ay. Mat kanan. Right wing. Kaya, pagod mo yung init oh. Puta, ina ako rin eh. Isang sprint lang yung init eh. Hirap ng back and forth eh. Kaya lang ako nakikisabay sa inyo para Parang, puta, ina. Ikaw pag gagawin para pagka nila bola, Marta kagad lang yung tao.
Balon! First ball, yan, ganyan. Nice one! Mangyayari. Let's go! Dito tayo yung bukod yung pinakasama. Okay lang yan. Pero ready lang. Gagalaw din. Ay, Mat! Aten! Mat, ikaw na. Break, break, break. Water break, water break. Jo, labag na left wing ka. Left wing. Asan si... Nagbalik na kami. Right wing? Nag-try na. Asan si Mel? Sinong kita natin? Ako na mag-try. Sige. Yeah. Messi time. Ay, si Matt muna magigit. Si Matt tsaka si Randy. Tapos si Justin tapos si Elo sa likod. Kaya. Sino kasama? Sino sa gitna niya? Si Matt tsaka si Randy. Dalawang minyan. Kaya. Let's go. Let's go. May oras pa tayo guys. Kaya naman oh. Kaya. Kaya. Laban pa rin tayo. Laban lang, laban. Randy. Magkita ka na sa lahat. Let's go guys, may oras pa yan. Come on. Let's go, Union Bank. Pasok sila sa loob. Diretso na yung throw in. Yo. Ano pa sa niya? Support! Cross. Nice. Sayang. Nice. Good play guys, good play. Keep it up. Baba! Good. Nice. Dalawa kayo. Right side. Kabila. Isa pa. Good. Turn. Turn post. Kaliwa. Go, Go. Rekta. Ganun lang. Ganun lang. Isa lang yan. Push lang tayo guys, push. Nice one, Joe. Paano? Pagka. Nice one, Lo. Good, Joey. Baba! Kabilang side. Nice one, Matt. Kanan. Go. Baba nyo. Japa. Dad! Shot. Konti na lang, come on guys. Konti na lang. Kabilang side. Kabila. Good. Nice one, Elo. Tao nyo. Control. Atin. Control. Keep. Atin. Randy, sakit muna. Wide na. Hello, wide. Gitna. Wala oh. Sige. Kaya. Ayaw na. Pakit lang, Jazz. Cover, Jazz. Good. Sapa. Parang lang. Atin. Bola. Hinga. Last push. Yeah, Jazz, go. Ella,
Good try! Likod nyo ha, likod nyo! Pwesto, Matt, pwesto! Horse. Yun yung back, bola! Yun yung back! Let's go! Let's go! Oy, balik! Sayangin, huwag nyo sayangin. Here! Right side! Back! Nick kita! Last play, last post! Come on! Tara, isa pa, goal tayo! Go, Mela! Okay, Mela! Push! Kaya! Tara, all out! Last play na yan! Tara! Good, team! Nice play, team! Tara, babalhat! Bigay bola! Dali! Wala tayo oras! Dikit! Ilabas iyan! Nice one, Joe! Sige, pressure! Ball! Tara, goal tayo! Ay! Tara! Hello, cover! Balik! Suporta! Una! Kanan! Yee! Come on! Let's go! Ate. Support! Nick, baba! Last play! Come on! One more! Last push! Pass! Yeah, no holding! Play! Walang pito! No whistle! Good! Dikit na! There! Nag-goal lang sa last play. Sa last play to. Shit.